Right, so breaking news, May 14th at approximately 8:20 p.m. Coming in for what appears to be a hydraulic problem. Originally from Lisbon to Toronto. Fire department at the ready. Let's see what happens. Additional reinforcements for Flight 811. Once again, hydraulic issues causing the plane to land originally from Toronto, now here. Most likely delays are going to take place. Let's see what happens. Réponse dans quelques secondes. On va espérer. Ben, moi aussi, j'espère évidemment. Ouais, faut pas souhaiter rien. Non. 3, 2, 1, touchdown. Et voilà. We have spoilers. Yeah, ça va dedans. Regarde les plans, regarde les choses des mots en dessous, ça sont pas rentrés. Non, tout va bien. Tout va bien. Tout va bien. Bravo. Bravo. Ouais, hein. Non, mais c'est Air Canada 811, successful landing. Stops directly on runway 24. Well done, boys. Non, c'est 74. Là. Ouais. Là, c'est assez 74. Puis, à l'autre bout du terminal. Oui. Là, il a quitté. Il s'est éloigné du terminal. Parqué là. Parqué. C'est 74, là. Mais les passagers qu'il a, lui, c'est le gros d'entre eux, c'est pas du monde qui termine en Égypte, là. Il a pas de c'est Lisbonne, Toronto. Non, pour la C74. Non, pourquoi? Parce qu'il y a un Canada, dans la même alliance avec l'Angleterre. Il a sorti ses roues. Quand les roues sont sorties, il y a comme des panneaux qui remontent. Les panneaux sont sortis de Round the Wheel. There's a hydraulic problem. Ça, c'est Toronto-Lisbonne. Lisbonne-Toronto, c'est cette version mécanique. Ça fait un bon spectacle, mais c'est plate à voir. Tu vois que les parcs, les choses dans le tour... Oh, ouais, le restaurant ouvert. On va mettre un cachet. Ça vient de Lisbonne, hein, c'est ça, Jean-Claude? Non, Lisbonne, ça a l'air bon. C'est rare qu'on voit ça. Ouais. Eux aussi, imaginez ceux-là. Oui. Est-ce que je vais être de retour à Toronto à temps? Oui, il va y avoir des gros retards pour les départs. Hein? Des gros retards pour les départs. Ça va tout circuler en même temps. Mais s'il continue à glander de même, oui, mais s'il dit ok, c'est bon, on prend l'avion, on s'en va, ça va pas se tromper. Parce que les opérations continuent. Ok, c'est bon. Parce qu'en plus, ils s'arrêtent. Parce que le sauvetage pour le poste de commandement, c'est à 57. Les pilotes, mais s'ils se font refouiller. Sauvetage, chef à l'écoute. Sauvetage, chef, là, le taux ici qui est prêt à circuler, est-ce que vous allez vous tasser? Là, je vois que vous êtes comme en avant de l'avion. Bon. Ouais, affirmatif, on est en contact avec les gens au sol, il n'y a pas de problème. Le dernier sauvetage se passe, on le laisse circuler. On va récupérer le Il attend juste que lui s'en aille. Parce que là, il ne peut pas bouger. Il y a deux canaux ici à l'Alpha 4. Pour l'Alpha 4, appelez le tablier de 207. C'est l'aéroport à rester. Bon. Alpha 4 à droite. Alpha 4 droite. The 620 Echo cross to it, right to India, cross to the ice, take the Juliet for the shortcut.
Et c'est sur ta chaise, tu vas rester pour le petit dégât? Oh, quelque chose est coulé. Je voyais quelque chose dans le deuxième moteur qui coulait. Je sais pas si c'était... Je vais juste m'adresser sur ta chaise pour la suite. Roger, si ça ne te dérange pas, on va passer la communication au poste de commandement sur ta chaise. Je vais récupérer des versements complémentaires à la suite, si possible. Oh, OK. il y a des versements de... Poste de commandement, je t'arrête le sol. OK, poste de commandement, combien de temps à peu près? L'avion est en déplacement présentement pour la récupération, là, à maximum 5 minutes. OK, Roger, dès que vous êtes fait à dégager, là, appelez-moi s'il vous plaît. Final cleanups taking place of the debris and leak. And after that, a few minutes later, runway should be back in use. Overall, I'd say that was a successful emergency landing.